tifuna tikulandireni objection number 40 kutenga pamenepa mu letters and manuscripts letter 8. So letters and manuscripts volume 10 letter 8 chaka cha 1895 paragraph 51 wanena kuti Mulungu akuthandizeni tsiku ndi tsiku kuti no mukathe kupachika kusakwanira kwanu pa Yesu Khristu, ndipo mukayankhule choonadi kupanda mantha. Ndipo pamene mukuyankhula muyankhule mosaopa koma momveka bwino kudzera mu mzimu wa Mzimu Woyera ukukhala pa inu. So koti imeneyi ukamba zoti no mzimu wa Mzimu Woyera ukukhala pa ndani? Pa inu. So koti imeneyi imatekeda no ndi ya Ellen White. Komano mbiri ya koti imeneyi ibwera motani? Tifunika timve mbiri ina imene tingafunike timvesese. Tikuona na kuti no Ellen White kuyambira 1915 anamwalira. Ndiye Ellen White Andrews Adventist Review inatulusa nkhani imene ya dani ya Ellen White. Ndipo pamenepo mukaona title akunena kuti this was 2015 makalata Ellen White ndi ma manuscripts atulusidwa. So akamba zoti no pa 92 makalata ambiri ma manuscripts amene tikamakamba za makalata ndati makalata amene Ellen White amalembera abale. Okay, makalata amene amalembera abale. Tikamba za manuscripts ndikakhati ine ndalemba mabuku sindalitulusi. Zimene ndalembazo zimatchedwa manuscripts, zimakhala tino zizifunika simene editing ndi kuwerengaso kachiwiri kuti kukonza ndi apo. So title kuti no kutulusa makalata ndi ma manuscripts. Ndiye akunena kuti gulu lalikulu la makalata ndi ma manuscripts a Seventh-day Adventist co-founder amene ali Ellen White akufunika atulusidwe ndi Ellen White Estate po kamba za zaka 100 kuyambira iye tsiku limene anafa. Ndiye akuti zimenezizi ndi zimene zimangokhala available kwa anthu okhawa amene amagwira ntchito kwa Ellen Estate. Komano ndi mapeji opitirira 50,000 komanso ndithu zolembera zimene zinalembedwa kuyambira 1845 kufikira miyezi kumafikira July 16, 1915 asanafe. July 16 asanafe. Ndanato zolembera zimene zizi zikufunika sizokuti zikhala ndizo zizo zambiri zimene zidatuluke, komano zikhala zonena kuti no zolembera zimene zizi zambiri sizinatulusidwe ife no zambiri zimakhala no zikukamba za anthu. Kuona menepe ndiye zina zimakamba za anthu mosindika kwambiri, ndiponso mayina a anthu amakhala kutchedwa makalata amene wawa ndi muzolembera zimene zizi. Ndiye pachifukwa chimenechi anthu amene wawa ndiponso azibale awo anthu amene wawa lero anamwalira. Ndiye pachifukwa imene Ellen Estate inasankha mu 2015 kuti no ione kuti no zolembera zimene zizi zimene ndithu zikusimikizira mbiri ya Ellen White ndi utumiki wake, zolembera zimene tichite nazo motani. Ndipo manjira ina mu ma archives kapena mafailo akale amene akhala ndithu kwa zaka 50 kapena 100. Okay, akukamba za ma archives ena makamaka tine for example mwina maiko ndi zina zotero amagwira zinsisi zaboma mwina pakadusa zaka 50 kapena 100 kuzitulusa. Now ne feo tisachite monteno bwanji Nix ananena mu interview no ndithu zikhala zoveka bwino na kuti no zolembera zimene zikhale pa website ulalisa zitha kutani ziona patadusa 100 years since yatatani atamwalira. Ndiye tikuona na kuti no koti imene chitimawerenga ichi ikulembedwa kuti chaka cha 1895 komano imene ikuchoka osati ku buku lake komano muzolembera zimene sizili published. Kodi jema kamba Mzimu Woyera ija ndete ndipitizeni tikupitiza pamenepa ndawo natino pamene anafa Ellen White ananena kuti no zolembera zake anazisiya manja mwa anthu 5 amene amati ma trustees. Komano ifa chakuvuta kwa chuma estate imeneyi yeti motsogozedwa ni General Conference
kuula ndithu kuti no ma rights kuti general conference imene iziyang'anira zoyimbira zimezi. Now pana zifukwa zake Ellen White sanafuna kuti zoyimbira zimezi zikhale m'manja mwa Seventh Adventist. Anazisiya ma trustees 5. Mwafika no yo azimafuta zachuma general conference inazipereka kuti kagule estate ija mukuona menepe. Ndipo mpingo meneyo mmene uli ndithu ndizoyembera zonse. Okay, lero nato mama trustees amene wawa a general conference president. Okay, so utende uvize menepa pa time ineyo amene anali ma trustees amene amafuna aziyang'anira zoyembera zake. Mozwa anali general conference president ndi anthu ena amene Ellen White anawatchula. Ndiye tende uvize meneyo. Ndawo Ellen White anali ndithu ndikulembera kwa iwo kumene anawuza. Ndipo tonana kuti ndende kaona mkulu ameneyo akufotokozana tuno mmodzi mwa iwo ngati anali general conference president wa estate imene samafuna kuti zinthuzo zitulusidwe. Ifana kuti no makalata ena anayonena kuti no makamba za azibusaso ali moyo koma kamba za anthu ena ali moyo. Ndiye mwanjira ena ngati anayimba kalata kwa wina wake ndi munthu mwina anasintha ndezi viveko no kalata ija kulengedanso kwina kwake chulaso zina la munthu uja ndezi dakhala zovuta kota mwina makalata ambiri samatulusidwa kufotokozera choncho. Komano titanati no zimezi mwanjira ena munthu awerenga kalata ili ku Adventist Review. Komano makufuna kubwerezanso quotation imene Ellen White Testimonies volume 5 page 696 adati no musakhale ndithu anthu amene akufunisa amve chimene choonadi chimene ndanena asazipereke kwambiri kwa malipoti amene akunatero nanena ichi onena icho walimba ichi. Ngati afuna aziwe zimene munganavumbwisira iye werenge mabuku amene anasindikizidwa ndiye. Mabuku amene anasindikizidwa ndi Ellen White amene anasindikizidwa zaka za 1915 kubwerera mbuya asanamwalire mu July. So ma letters and manuscripts amene atimawerenga manjira ina kuchoka mu mabuku amene anapangidwa release 2015. Okay, so chokera 1915 zaka 100 zadusa 1915 mabuku amene akutani akupangidwa release. So tento nene wenepa kodi Ellen White anakamba kuchani za zimwera za pages 805 paragraph 2 anena kuti ndipo iye ananena ichi anapumira iwo ndipo ananena kwa iwo landirani inu Mzimu Woyera ndipo machimo aliyense amene ndipo akutuza ife na kuti no atanena ichi anapumira iwo ananena kwa iwo landirani inu Mzimu Woyera ndipo machimo aliyense amene muzakhulupirira azakhulupirira kwa iwo ndipo machimo aliyense amene mutakakamire azakakamira kwa iwo. Mzimu Woyera unali usanaperekedwe kwathunthu pali Yesu Khristu analemekezedwa pamenepo. Ndipo chachikulu chimene chikukambira kupereka kwa Mzimu Woyera sizidakachitika kufikira Yesu Khristu atakwera. Kufikira pamene papa chimenechi ophunzira sadakatha kulandira kuti akakwanirise ndithu malonjezano awo kuti akalalika uthenga kudziko lonse lapansi. Koma Mzimu Woyera panopa ukuperekedwa kwa chifukwa china cholinga kuti anthu ophunzirawo asanakwanirise zofunikira kwawo ku mpingo ndi zolumikiza iwo ku mpingo. Khristu Yesu anapumira kwa Mzimu Woyera. Iye amapereka kwa iwo lonjezano kuti ndipo samafuna auza iwo kunena kuti popanda Mzimu Woyera ntchito yawo yonse ikhala yopanda ntchito. Koti imeneyi ndithu muli ndithu ndemanga za mphamvu. Mafuna ndiwerenge mavesi awiri mulikuza ndi koti imeneyi. Tikawerenga Yohane 20 verse 22 akutiza ifuna kuti ndipo pamene anachita ichi anapumira nanena nawo landirani Mzimu Woyera. Mwanjira ina tikawerenga verse imeneyi Yesu Khristu ndi pamene akuwapumira kuti nati mulandire chani Mzimu Woyera. Mwanjira ina chinthu chimene chuchitika papa Yesu Khristu amafuna awaonesere kuti nakuti chimene chikuchitika papa ndi chimene zachitike. Tikamakamba za mpweya tukamba za yani za moyo. So pamene Yesu Khristu akapumira iwo amafuna aonesere kuti pamene akulandira Mzimu Woyera iye ndi amene akupereka chani mzimu. Mpweya wa moyo wa Yesu Khristu udakaperekedwa pandani kwa ophunzirawa. Tiye tioneni pa Machide chapter 2 mene lonjezano likukwaniritsidwa.
machitidwe chapter 2 verse 32 kufotokoza zimene zachitika pa Pentecost. Machitidwe chapter 2 verse 32 akunenera unati Yesu mene Mulungu anamuukitsa za ichi tili mboni ife tonse. 33 potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anasanula ichi chimene inu mupenya ndi mumva. So tikaona amene papa tikutaona kuti no pa Pentecost pamene atangouka anapumira iwo. Okay, so zimene amafuna aonesere ona kuti no Mzimu Woyera ndi moyo wa ndani wa Yesu Khristu. Amafuna aonesere anthu kuti amvese kuti pamene akwera kumwamba Yesu yapasa moyo, koma lonjezano linakwaniritsidwa mwathunthu podzera pa Pentecost. Nato pamene anazozedwa ndi Mzimu Woyera ndi Atate, Yesu pamene akwatsanulira chimenechi. Zimene zachitika pa Pentecost ndifukwa choti Yesu Khristu anasanulira Mzimu Woyera pa iwo atazozedwa. So tikamakamba za Mzimu Woyera tikukamba za moyo wa ndani wa Yesu Khristu. Kuona menepe. So tikabwera ku koti titakwimva mwanjira imodzi. Tikutaona kuti no ndipo ndi mzimu wa Mzimu Woyera wakhala pa inu. Tikamamvesesa ona kuti no tikamakamba za Mzimu Woyera, tikamakamba za Nkhoswe, tikamba za Yesu Khristu, ndeti koti imene itha kumveka bwino. Ifati no tikamakamba za Mzimu Woyera tikamba za nani? Za Yesu Khristu. Mwanjira apapa akamba zoti no mzimu wa Yesu Khristu udakatani? Udakapasidwa kwa iwo. Okay, tentoneni ngazidi tero m'Bible 1 Corinthians chapter 8 1 Corinthians 8 verse 6 akunena kuti koma kwa ife kuli Mulungu mmodzi Atate amene zinthu zonse zichokera kwa iye ndi ife kufikira kwa iye, ndi Ambuye mmodzi Yesu Khristu amene zinthu zonse zili mwa iye ndi ife mwa iye. So mwanjira ina Ambuye wathu ndi mmodzi. Tikawerenga 2 Corinthians chapter 3 yomweyo, 2 Corinthians chapter 3 timawerenga 1 Corinthians 8 koma tiwerenga 2 Corinthians 3 verse 17. 2 Corinthians 3 verse 17 no koma Ambuye ndiye mzimuyo, ndipo pamene pali mzimu wa Ambuye pali ufulu. So Ambuye ndiye ndani? Mzimu. Tikamakamba za Mzimu Woyera tikamba za nani? Za Yesu Khristu. Tikuona menepa verse ina kuti koma ife tonse ndi nkhope yosaphimbika kupenyerera monga mwakaliole ulemerero wa Ambuye tisandulika chithunzithunzi chomwecho kuchokera ku ulemerero kunka ku ulemerero monga ngati kuchokera kwa Ambuye Mzimu. So tiona no Ambuye Mzimu ndi ndani? Ambuye paja ndani? Yesu Khristu. Paulo analemba kalata yoyamba kwauza Ambuye ndi Yesu, kenaka kwabwauza Ambuye ndi Mzimu. So akuti Ambuye Mzimu. So tikamamba za Mzimu tikamba za Yesu Khristu. Kuna apa kwamba no za mzimu wa Mzimu Woyera. So Yesu Khristu yo ndiye Nkhoswe. 102 verse 1 anatuza ife ona kuti Yesu Khristu ndiye Mzimu. So tiona no koti imene tikawerenga in context ndi Bible zimaveka bwino, komanso tikawerenganso makoti enawa tiona no zikuveka bwino. Tiwerenge za pages page 805 paragraph 2 tinawerenga kale koma tingofuna tipanga highlight mufunikira mukhama. Ona no pamenepa atuno Mzimu Woyera unali ndithu usanaokere mwathunthu. Fadi Yesu Khristu asanalemegezeke. Mwanjira ina pamene Pentecost isanafike Yesu Khristu asanalemegezeke. Yesu Khristu amafunika no alemekezeke kapena alandire ulemerero wa Atate umene uli Mzimu Woyera. Chikachitika chimene chichi pamene akunika the more abundant ndaona no kupereka kwa Mzimu Woyera kwa thunthu kumafunika uchitike Yesu atatani? Atakwera. Tikuona menepe. So Mzimu Woyera unaperekedwa mwanjira ina pachifukwa chofunika kwambiri. Ndiye tiona na kuti no yere no aiti sama zikolakola nkhani ndi straightforward imene ingafunika kuti titani di verses 10 tionera za pages page 805 paragraph 3 unena kuti tikatenga koti imene inalembedwa inatusidwa mu 2015 imene ndiyo paka kumpera ndi makoti ena tiona no fundo imaveka bwino kwambiri. Za pages page 805 paragraph 3 unena kuti Mzimu Woyera ndi mpweya wa moyo wa uzimu umoyo wathu. Ndaona kuti no kupereka kwa mzimu ndi kupereka kwa moyo wa Khristu. Kuona menepe ndipo ichi chimampangisa iye amene akulandira kuti akhale ndi machenechita a Khristu. Ndipo anthu okhala amene aphunzitsa ndi Mulungu, okhala amene ali ndithu kagwirira ntchito ka mzimu mkati mwawo, ndi okhawo amene moyo wa Yesu Khristu kuti aonekere. Awa ndi amene angayime monga ngati amene akuyimirira Yesu Khristu mu mpingo wake. So tiona napo tino
tikamba za Mzimu Woyera tikamba za kulandira kwa moyo wa ndani wa Khristu Yesu. So chinthu chimenechi chomveka bwino kwambiri tikatenga koti imeneyi yayi ndikuyika context ya makotsi amene anakambako za Mzimu Woyera ndi Yesu Khristu pamene ali moyo. Tionatu chinthu chimenechi sichingatisokoneze kapena sitingasokonekere. Umakhulupirira kuti Mulungu Mzimu ndi wapadera ndiye tikulandira Mzimu wa Mulungu Mzimu, apo ndati ndi Bible zikhala tisusana kwambiri. Fani Mzimu Woyera kuchokera kwa Yesu Khristu. Tikaonanso menepa Acts of the Apostles page 49 paragraph 2 anakuno lonjezano la Mzimu Woyera silili lokakamizika kwa anthu inenso ndi nthawi inaliyonse. Khristu anakamba zoti umulungu umene ukuzamanga influence anthu ndi Mzimu wake, okay? Ndipo akufunika akhale ndi otsatira ake kufika kumapeto a nthawi. Ndakamba tino kuyambira Pentecost kufikira nthawi inoyo Nkhoswe wakhala ndithu akutumidwa kwa iwo onse amene agonjera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu kugwiranso ntchito yake. Ndipo kwa iwo amene alandira Yesu Khristu monga ngati mpulumutsi wa moyo wawo, Mzimu Woyera wabwera iyo ngati wowaphunzitsa komanso wayeretsa, wasogoza ndi mboni. Ndiye tikuona uno pamene ophunzira ayenda ndi Mulungu chimodzimodzinso pachitikanso chinthu china champhamvu chimene chikondi cha Mulungu chionekera ndi chisomo chake chopulumutsa anthu ndi amuna ndi akazi amene kuzera zaka zambiri zophedwa ndipo zokumana ndi zokhoma. Anthu amenewa akhala ndithu akuona ndithu mwakuya kupezeka kwa Mzimu Woyera moyo wawo, ndipo ayima ngati zizindikiro zodabwitsa pa dziko lapansi kwa angelo ndi kwa anthu, ndipo aonesera ndithu chikondi chakuya chimene chimasintha moyo. Mwanjira ina tikaona bwinobwino the Holy Spirit, the divine influence of his spirit. So Christ akuti no Mzimu Woyera ndi Mulungu wake umene umabwera kusintha moyo. So tikaona bwinobwino Mzimu Woyera ndi Yesu Khristu zikulumikiza bwinobwino popanda Pentecost Mzimu Woyera sadakabwera kwa inu ndi ine. So tikuona Yesu Khristu ayamba kufa koma asanafe akukonza moyo wa chiyero, akufa kuwera kumwamba kenako akuzozedwa pa Pentecost Mzimu Woyera utani kubwera. So tikulandira moyo wa Ambuye Mzimuyo, Ambuye Mzimu yenena Yesu Khristu munga kamba pa 2 Korinto chapter 3. So nkhani ndi ya straightforward. Tikamvesa unatino nkhani imene ili ma unpublished books yake kuti imveke tikayimvereso mu mabuku amene anasindikizidwa ndi kutulutsidwa ndi nani ndi Ellen White mwini. So tikachita choncho zipeza nato chinthu chomveka bwino kwambiri. Tikungosatira ma counsels amene anatuza iye mwini. Mukhale pompo pamene titapitirize ndi objection number